Tetani naye, itaniyibilena. Sitanda sana. Igama lakhe nguNathiwa kwaMankayi esithi Nomvula wasibeka kanye phaa kwimizuzu masenzebela 10 ibethile intsimbi yakhe intsimbi ka-7 o'clock. Siyangena kwelo hlobo sibulisa mphulaphula evukani community rate injalo nje sitsho sithi nkosi kakhulu ngokhetha ngotyumba ngochonga esi sikhululo sakho sasekuhlaleni ivukani community rate. Masibulele ke kwinkqubo besinayo yakwa-GCIS kolu usuku lanamhlanje bethetha nge-trade and business opportunities kwele icala lingaphaya. Singenile ke sikuphathele esi sigaba senkqubo ndiphathelathi amasiko nezithetha sikuphathele ezolimo mfama. Lixesha laloo nto ngalo eli xesha into kwangaba uthi nqwadalala phambi konomathotholo wakho, ngoba kaloku ngemivulo siye sitsho sithi mpilontle injalo nje kumpilonde apha emfuyweni. Mr Ncetho ke usoloke khona kuncedisana nathi ke kwimicimbi ukuba ngabe imfuyo yethu le ihlale isemgangathweni mphulaphuli wevukani community. Namhlanje ke siyawuphinda ke sixoxe kwakunye nawe ke ngezinto yinto injalo njoku ufumane ingcebiso mphulaphuli ekhaya. Ndiyaqonda lo mcimbi siza nawo sakhe seza nawo nto nje siyaqonda ngaba masiyibethelele apha ebantwini le nto ide ingene, ngoba kuyabonakala uba isekhona imibuzo emayelana nalo mxholo sobuthetha ngayo. Namhlanje ke senza imvuselelo injalo njoku sibuyele emva sijonga ukubaluleka kokuphelela koncedo oluzizixhobo ezingaluncedo lokuqala nezinto emazibekho kufuphi nemfuyo yakho njengamfama. Kulapho ke apho sikhoyo kolusuku namhlanje. Mhlobam, mandikubulise ndikunike nethuba loba ubulise ekhaya. Msasazi, mandibulise kuwe Ncongo, ndibulise kakhulu kubaphulaphuli bevukani community radio. Yes. Ngakumbi amafama akowethu. Yeah. Well, enkosi Mr Ncetho, kudala ke behleli icam kwethotholo injalo njoku belindile into yokuba ngaba namhlanje sibaphathela ntoni. Sele ke ndiyibekile into yokuba ngaba lo mcimbi siza nawo awuqali injalo njoku simane sisiza nawo apha enkqubeni. Into ebalulekileyo uba ngaba siwubethelele khona ukuze umfama abe kanti iyahlala apha kuye le nto. Sijonga ukubaluleka kokuphelela koncedo oluzizixhobo ezingaluncedo lokuqala nezinto emazibekho kumfama for imfuyo yakhe. Kulapho ke apho sikhoyo kolusuku namhlanje. Ndiyafuna ke ungene Mr Ncetho singaleba sinexesha uyitshayelele nje tata. Msasazi, mandibulele kakhulu ngelithuba ndilifumanayo. Ubunyani msasazi, asiqali ukuza nale ntloko ndaba. Yes. Kodwa ke ngenxa yezizathu ezibe ngaphaya kuye kwabaluleka into yoba masiphinde sibuye nayo. Yes. Amafama rhoqo abuza kanye ngale nto sasike sayenza. Kuyabonakala uba banintsi abashiyekelayo ngasemva. Yes. Bebanintsi abangazange bashiyeke msasazi, koko beqhayisela aba bashiyekayo. Ngoku bafuna into yoba nabo masibathathe kulaa ndawo bakuyo isezantsi bazolingana naba sele beme kakuhle. Yes. Ingxaki ikusekubeni wonke umuntu ufuna iziphumo ezihle emfuyweni yakhe. Kukho ke izinto eziziseko ekufuneka siqiniseke uba siqwalasele zona. Ezinye ke zezo seko yile ntloko ndaba siza nayo ethi uncedo lokuqala kwimfuyo yakho. Zintoni ezi zinto zikuncedo lokuqala? Yes. Ezi uthi xa usengxakini uqonde into kokuba wena ume kakuhle mawuleqe kwi-kit box yakho. Silapho msasazi namhlanje. Yes. Masingene tata yandicikela nexesha uba ngaba elisuku libe ncinci. Masingene ke tata kuyo yonke nje le micimbi. Ndiyabulela kakhulu msasazi. Kubalulekile ke siyibambe into ethi yonke le nto ibangela into yoba siyothetha ngoncedo lokuqala oluhlala kwi-kit box ekhaya. Yes. Sizama ukugada le mali sinayo. Imali ke esinayo thina ihlele eplant. Yeah. Imali esinayo ihamba phaa efama. So kukho izinto ekufuneka umfama ahlale eredi ukugada laa mali ukwenzela into yoba angawi, ngoba ngenkomo nganye efayo kukubonakala uba uyawa umfama. Yes. And zingamnyusela nezigulo ezisemzimbeni wakhe. Now izifo ke ezininzi msasazi ezikhona emfuyweni, ezinye ewe ziyanothisa, kodwa uba awukho ready nditsho kanye kwezi zinothisayo ungalate.
ezinye azinothisi kwazona. So yintoni ke ngoku efuneke ube uyenzile kwezi zinganothisiyo? Yonke lento sikuyo ukunika umhlahlandlela okokuba mandihlale ndiredi ngantoni ukuqiniseka into yoba andiwi kolu hambo suluhambayo. Ngamanye amazwi lento siyenzayo ikwenza uhlale uchophe phezu kwezithende usithi mna ndiredi, nanini kuvela utshaba mna ndiredi. Apha sizonika into ebusicwangciso ethi yintoni emandixhobe ngayo apha enyakeni. Amafama amanintsi ke msasazi akude nekhaya, axhomekeke kubantu ababagcinele imfuyo yabo. So lento sizoyenza apha sizoba yingalo yesibini kule ngalo iphantsi komhlaba. Xa ndithi phantsi komhlaba, amafama amanintsi kaloku asempangelweni, amanye aseziofisini, amanye asemayini. Now kukho ke laa mntu ajonge kulaa ndawo asebenzela kuyo ilikhaya lakhe. So sixhobisa laa mntu asekhaya ukwenzela uba athi emripotela athi hayi into ethile kwezaa zinto ubundishiye nazo sendixhobile. Nantsi ke lento singena kuyo, ndinethemba ke akukho mntu azothi ushiyekile ngoku. Into zokubhala zikhona, incwadi zikhona. And kule first aid kit box okanye kolu ncedo lokuqala, eyokuqala msasazi yincwadi ekubhalwa kuyo. Uyayiva, asithethi ngayeza apha, sithetha ngencwadi ekubhalwa kuyo ehleli kulaa ndawo izixhobo zokuba xa ufuna uncedo uleqa khona. Le ncwadi msasazi yile xa sinika imfundiso ezilohlobo siyivukani, umfama uqokelela amanqaku ngento nganye eluncedo imfuyweni yakhe. Nokokuba ikukutya, nokokuba iliyeza, nokokuba isisigulo, uyabhala kulaa ncwadi. Namhlanje bekuthethwa ngomanzabomvu, ndenza umzekelo. So kuyacaciswa into yoba umanzabomvu wenziwa yintoni, zithini iimpawu zikamanzabomvu, ungamnqanda kanjani okanye ungamthintela kanjani, and ungamnyanga kanjani. Yonke loo nto kulaa ncwadi. Once iimpawu ezixeliweyo ngomanzabomvu lo mfama azibone kule nkomo, uyozingqina kulaa ncwadi, abe sele sazi uba allright, xa ndibona iimpawu ezilohlobo, nantsi into eluncedo kulena ingxaki. So yeyona ibaluleke kum entsundu ukodlula yonke enye into, laa nto kuthiwa yincwadi ekubhalwe kuyo. Ngoba le ncwadi inceda kakhulu kwiimeko ezininzi esizawuhamba sihambe sizivelise apha ekuhambeni. So mafama, ukuba awunayo incwadi obhala kuyo amanqaku, uyafana noya esikolweni kodwa ingqondo uyishiye ekhaya. Xa ufika esikolweni nangeli xesha kutishwayo ngutishala, wena ucinga into okokuba ibhola kanene iKaizer Chiefs biqhuba njani kwiveki ephelileyo. Ngelo xesha utishala uyatitsha apha eklasini. So uyafana ke nomfama onjalo. Ukanti umfama oyiqondayo uba apha sisesikolweni kule nto siyenzayo mngqongo, uyayazi into yoba xa kufika eli xesha lika-7 kuya ngo-8 ukufutshane nesikolo and incwadi yakhe iredi and uredi ukubhala amanqaku. Ibaluleke kakhulu ke kum le ncwadi, yiloo nto ndishicilela kakhulu kuyo. Now kwizinto ke ekufuneka aqiniseke ngazo zihleli nalaa ncwadi, zizinto ezinjengezi: ii-syringes okanye laa maphondwana okuseza amayeza, laa maphondwana okutofa amayeza. Kubalulekile into yoba mawube nawo kakhulu, ngoba unganalo iyeza lokuseza, uba unazo eza syringe awuzukwazi ulisebenzisa, ngoba elaa yeza linomlinganiselo ekuthiwa kumlinganiselo ngu-10 milliliter, ndenza umzekelo, ukuseza le bhokhwe okanye le gusha. Na uzambona phi lo 10 milliliter ukuba ezi syringe awunazo? So hlala zikhona, hlala futhi mazibe liqela, ngoba eza syringes ubuninzi zibizwa ngoba ngundisebenzisa undilahle. Bayalikhumsha ke bathi zii-disposables. So funeka uqiniseke into yoba ukulahlwa kwale bendiyisebenzisa ikhona elindela uba xa kuphinde kwakwenye ingxaki funeke ndiseze kwakhona okanye nditofe, ikhona. And awuzuthatha isyringe obutofa ngayo uyoyisebenzisa ekusezeni, ngoba la mayeza angaxabana amanye wawo. So funeka ube nazo thi ezi zezokuseza, ezi zezokutofa. Futhi kwananjalo uyakwazi uzigcinela
eziya syringes zona ziqinileyo zingengabo ondilahle zibunyukela ngexabiso kodwa kuyinzuzo okanye kulithuba elihle into yoba mawube nazo ngoba zona awusoloko uyochitha ezi R5 uyothenga abandilahle. So funeke uyazi into yoba unayo eyokutofa unayo eyokuseza ekufuneka uqiniseke ngalo lonke ixesha ugqiba ukuyisebenzisa uyayicoca uthi uyoyibeka kula kit box yakho ibe icocekile. Zikhona ke ezi zona zilungiselelwe into kokuba ungalahli iyeza ngoba abandilahle be-syringes nezitofu amaphondwana ziyalichitha iyeza kakhulu. Ukanti ikhona le ibizwa ngokuba yona nguzenzele ngumtshini oziqhubayo the-automatic syringe okanye i-automatic dosing gun. Yes. Wanemhlambi noko ovakalayo kusukela ku50 nangaphezulu. Ithi loo nto hlala unalamtshini unguziqhube okanye unguziqhube yes automatic syringe. Automatic syringe yokuseza, automatic syringe yokutofa. Imnandi ekubeni yona uyiseta nje kube kanye. Ubuzoseza imazi uyazi imazi ndizibekela kweli nqanaba ngokomyinge wokuseza okanye ngomyinge wokutofa. Now ibele kwapha emqolini esigubhu inegun oyibambayo amanani avelile useza le lizitsalele yona ngokwayo lanantsika lanantsi la gun lebhokhwe elandelayo okanye lenkomo elandelayo. So kubaluleke kakhulu into yoba mawube nazo eza guns. Wow. Now enye into ukuba uyazazi into yoba kuzawuzalwa amathole kuzawuzalwa amatakane. In fact imfuyo awusokuze ufumana amathokazi kuphela noba zigusha noba zibhoko noba zinkunzi. Yes. So kubalulekile ngalo lonke ixesha uyazi into yoba likhona ixesha endizawuthena ngalo. Ngoko ke hlala uready ngezazi xhobo zokuthena. Isenoba ngulomtshini wokunqomfisa isenoba ngulomtshini wona usebenzisa irubber but mayibe khona into ekhona ukuncedisana nawe kwenza xa kufika ixesha loba mawube uyathena ungabungqunga okwenja izawulala uvela ungqale ngqo ezintweni zakho wenze umsebenzi ngoba lento kujikeleza ucinga uba ndizawuthini ixesha liza kushiya ngoba ezi zinto zithenwayo zinexesha and liyedlula ixesha. So ukuze wenze lento ngexesha elithandwa nguwe hlala unayo laa nto ibizwa uba yi-castration ring applicator okanye ngulaa mtshini ubizwa ngokokuba yibhadizo. So zixhobo ezo zokuthena ekufuneka uhlale unazo kulaa kiti. Kwananjalo msasazi imisila yegusha yayibona le nto uthi ujikeleze ufike kwigusha engathi ngodyakalashe sisho ngemisila emide. Umsila akho nto ukuphathele yona ungumfama. Umsila into okuphathele yona kukuba ukuthathele izinantsika intsholongwane phaa phantsi ngoba usoloko ngamanye amaxesha ufumana ithuba loba mawuthathe umhlaba. So ubuyisa intsholongwane uzizisa egusheni. So kubalulekile into yoba uyazi into yoba imisila iyanqunyulwa ngexesha elithile. Laa mtshini wokunqumla imisila hlala unawo apha ekhaya ukwenzela uba ukuncedise kakhulu. Ngexesha ekufuneka ulumle amathole yiba nazo ezazinto zifakwa ezimpumlweni athi amaXhosa sisicheme ukwenzela into yoba xa uqonda uba ngoku elithole lidala ufuna ulohlukanisa nonina ulifaka esasicheme ukwenzela into yoba unina azokulibaleka azokulikhaba lizokohlukana nonina lizokwazi ukuzimela. Unina azoba kwithuba elihle lokuba athathe inkunzi ngokukhawuleza. Esinye isixhobo msasazi esibaluleke kakhulu uyawufika amafama atsho ngegusha ezinempuphu ezideske zanyuka zajonga phezulu. Uba inkunzi egusha uyofika ingqiloza ukuhamba oku ikwintlungu zezampuphu zinde kakhulu and ayisokuze ikwazi ukuqabela ezimazini ngoba inese ezantlungu nemazi azikhawulezi ukugcwala zithi ndiyakufuna nkunzi ngoba xa ityiwa zezantlungu kunoba ibe ntle ngokwasegazini iyehla and okwakwehla kungakwinqanaba lokokuba ingabi kwizinga lokufuna inkunzi. So kubalulekile ube nawo laa mtshini wokunqumla impuphu ubizwa ngoba yi-hoof cutter. Ikuncedisa kakhulu ke ekubeni imfuyo yakho ibe sempilweni
ngalo lonke ixesha. Yes. Alright, Mr. Nqetho, masibaleke siye kweli cala. Ushishino osakhasayo nenjongo zokuphuhlisa ishishini lakho uphinde uze notshintsho empilweni naseluntwini ngokunjalo. Ukuba kunjalo, iVukani Community Radio ikuphathela iVukani Small Business Package Deals enamaxabiso ancamisayo. SiyiVukani Community Radio siyayiqonda ngokupheleleyo ingxaki oosomashishini abasakhasayo kunye nabo bakhulayo abajongana nazo, umzekelo ukunqongophala kwexesha, ukuswela ubukho kwezamakhasi onxibelelwano kunye nezinye kolu rhwebo lunokhuphiswano ngamandla. Yiloo nto ke sakhe iqhinga lokunceda oosomashishini baxhumane nabathengi ngondlela lula nenamaxabiso aphantsi. Yiba nomfanekiso ngqondweni. Ishishini lakho lisaziwa, kuthethwa ngalo ngamawakawaka abantu. Ayililongo iphupha eli liyenzeka ngokwenyani. Iqela lethu labasebenzi abaqeqeshekileyo baya kusebenzisana nawe ukwenza intengiso ekhethekileyo kwaye eyenza umtsalane kubaphulaphuli beVukani FM. Eyona nto encumisayo ngezi small business package deals, uyakwazi ukuzikhethela ekufanelayo kwaye elingana nesipaji sakho. Ukuzifumanele ziVukani small business package deals, tsalela umnxeba kule nombolo 047 877 0095 okanye 047 877 0096 okanye uthumele i-email kusales@vukanifm.org. Alright, ya injaqo ke mphulaphula eVukani Community Radio sabuya ke kwela cala lentengiso. Kungomvulo simpilo nde apha emfuyweni. Siye evenkileni ke sesaqhuba no Mr. Nqetho sijonga ke ukubaluleka kokuphelela koncedo oluzizixhobo ezingaluncedo lokuqala nezinto emazibekho kufiphu kufitshane nemfuyo yakho mfama. Ya lapho ke apho sikhoyo ke kolusuku lwanamhlanje. Masiphinde sibuyele kuwe Mhle. Yes. Sohlukana ke sizongena kwizibaya emasisebenzele kuyo imfuyo yethu msasazi. Okay. Kubaluleke kakhulu msasazi into kokuba ukuba zigusha okanye zibhokhwe apha ebuhlanti okanye ngaphandle kwasebuhlanti, Yes. zenzele la race ifana neyasedipini. Le yempahla emfutshane uyenza ngohlobo lokokuba zingakwazi ukutsiba, zingakwazi ukutyhoboza apha emacaleni, inde and uyilungiselela into yoba ukwazi into yoba uvele kakuhle apha kwimiqolo yazo, uvele kakuhle emlonyeni wazo, ngoba ikuncedisa into yoba xa ufuna ukuseza useza lula, xa ufuna ukutofa utofa lula. Nokokuba abantwana baye esikolweni ungakwazi ukuyenza laa nto nomama ekhaya because nizikhupha nje zibe sezingena phaya. Yes. Le yankomo ideski belula kakhulu. Omnye uyakwazi into yoba njengoba ziphuma phaa esangweni avale usango olu baziphumele ngaphandle, koko xa zicinga uba ziphuma zingena kulaa race ayenze yajikeleza isibaya esi. Ithi loo nto isibaya funeke siqine and kubekho izibonda ezenza uthango olulolwesibini kodwa olunika indlela ezihamba kuyo zibe ngaphakathi kujikelezwe isibaya esindenza umfanekiso ngqondweni. Yes. Usenozenzela izimele phaa ibe nguzimele geqi, ube nesibaya ozifaka kuso zingena ngqo kulaa race ifana neyasedipini. Ingundlela lula kakhulu ukutofa inkomo, ingundlela lula kakhulu ukuseza inkomo. Yabona ke amafama azithatha ezi zinto azenze zibe nzima gqithi. Kuthiwa hayi le nto ilingele la mafama asengompondo zihlanjiwe. Ayinampondo zihlanjiwe le nto. Noba unenkomo eziyi-20, uba unenkomo eziyi-20 ezingama-valid ekungekho lula uba zibanjwe, ezisokolisa sekufuneka amadoda ayokhangelwa. Xa unaso esasibaya silola hlobo uzihlohla phaa wenza nothanda kuzo ngoba uzivalela ngepali zixinane phaa wenze le nto uyifunayo. And amakhalane akufika uba uzawujikeleza ukhangela amadoda azokuncedisa elalini, amakhalane awemanga wona ayasebenza. So ibaluleke kakhulu le nto idibene nezibaya zokusebenzela. Yabona ke sele ungakwazanga ukwenza laa mirhubhe okanye ezazi la mathango zifakwa ngaphakathi zikwazi ukuxinana phaya. Yes. Kwaphaa esibayeni uba ngaba zinkomo kubalulekile xa ungenalo lithango beka ngalo kubekho isibonda esiphaya esenda esiqinileyo oyazi into yoba noba ibanjwe ngentambo ihambe yorhintyelwa kwesasibonda izokwazi ke ukusetyenzwa. So sizama unika nje ezi zinto zilula uba masikwazi uba sibe siyasebenza. Xa siphuma apho ezibayeni msasazi, kuxake intakumba ngoku ezibayeni. Akuphelelanga kuxaka intakumba, kugcwele impethu
ezibayeni msasazi. Now kubalulekile ke izinto siyazi intoba ziyayichaphazela impilo nempatho ntle yokuhlala kwemfuyo. So khawuqiniseke intoba ezintakumba uyazibulala. Zikhona ke izibulali zinto ezizirhorho ezihambayo Yes. ezikwazi usebenzisa pha esibayeni. Umzekelo iCypertrin 200. iCypertrin 200 lesiyazi njengoba uyisebenzisa ekubulaleni ezarhorho zitya izityalo. Ezarhorho zitya ikhaphetshu nezipinatshi nebeetroot yonke into. Ezarhorho zitya umbona lanto kuthiwa sihlava. iCypertrin 200 ibulala zonke ezorhorho. Zirhorho ezingohlukanga kwintakumba ezisesibayeni. So ukuthatha la Cypertrin 200 uyenze ibe strong, uyifefe kakhulu phaya esibayeni, uzibulele kangangoko intakumba. Uyenze lento hayi kube kanye ungayenza ekuseni uyenze emalanga, uyenze ekuseni uyenze emalanga. Kodwa apho iya khona iya ekubeni ubuhlanti bakho bube buclean abunazo intakumba xa wenze lonto. Now uphinde kwakhona sikhumbule ezi zinto zifana ne-Jay's fluid noma dubula bakuncedisa kakhulu ekubulaleni eziyazihambahambayo, ezantsholongwane ezihlala phaya ebuhlanti. Okay. Ezibiza into yoba ngamanye amaxesha makwenzeke izifo. So uzibulala ke la magciwane kakhulu usebenzisa izibulala magciwane ezinjengezi ndigqiba ukusibiza. Sasazi kubalulekile kakhulu into yokokuba le ngxaki sinayo yenkomo okanye yegusha ezibhuncuka impuphu msasazi. Siyazi intoba le ngxaki yokuthamba kwempuphu ubungakwazi ukuyinqanda xa ubungumntu obunolwazi oluthe gabalala. Abantu abaninzi msasazi xa kuphunywa phaya esangweni unedip ephaya ayazi intoba xa ziphuma la dip zinyathela kuyo uyakwazi uyivala, uyakwazi ukuyivula afake amanzi afake la dip. Ufaka ke into ekuthiwa i-zinc sulfate. La zinc sulfate yile kuncedisa kakhulu ekuqiniseni impuphu ngoba ukuthamba kwazo zaze zabhuncuka loo nto yenza kubekho izilonda ezizakwenza kube nzima intoba mayibe iyakwazi ukunyathela. Sinengxaki yochwane oluqatseleyo ngoku. Awukwazi intoba kula kit box yakho ube kanti awunayo i-Super Spray Plus. Oluchwane ungangalohluli kwikhalane eliyindlanga elithi lingene pha. Ungangalohluli kwintwala esibiza ngoba yintwala yenyawo, i-foot lice. Zonke ezi zinto zikhokhelela ekuqhwaleleni. I-Super Spray Plus ikuncedisa kakhulu yona ekubulaleni elakhalane, ekupholiseni ezazilonda sezenziwe lelakhalane okanye kuba bekukho uchwane. So i-Super Spray Plus iphelisa ezantlungu, ibulala ikhalane elipha, ixotha impukane ezifuna ukuhlala pha, ibulala impethu ezipha ngaphakathi, ipholisa esasilonda. I-Super Spray Plus kubalulekile intoba mayibe khona kula kit box yakho. Sasazi siyayazi intoba ngoku njema kunetha kushushu, njema kunetha kakhulu, iinyoka ziyaphuma emingxunyeni and zihlala phaya ebuhlanti and kuyingozi kakhulu intoba yakunyathelwa iba nomsindo and ubone uba neenkomo ezimane zisifa ziba nokudumba kanti zityiwa yilaa nyoka ihleli phaa ebuhlanti. So kuyabaluleka intoba ubuhlanti obu umane ubujikeleza ngokubulala izigxothi nyoka zimke apha ekhaya. Ziyafumaneka ke ezi zinto zibizwa ngoba zizinake repellent and itsho noomadubula nakakade zizinto ezinevumba elingayivumeli inyoka into yoba mayibe ingahlala needizili. Ungazi nantsika sasaza phaya ekujikelezeni ikhaya ukuqinisekisa uba inyoka azihlali and azisondeli kwazona. Balulekile ke msasazi into yokokuba ezi zinto kuthiwa zizibulali mpuku mazibe khona ezikhona phaya ekhaya, but funeka uzibeke zona ube ungumntu oqinisekile uba iinkukhu azihlala ebuhlanti ngoba zizayotya phaya. So uqinisekisa into yoba izibulala impuku zikhona, uqinisekisa uba ezi mpuku azibikho because ezi mpuku zizo eziziphatha intsholongwane zizisapha ebuhlanti and aziphelelanga apho, ziyakwazi ukutya iimpuphu zenkomo and aziphelelanga apho impuku zimosha kakhulu ekhayeni and zakufa msasazi amathambo wazo. Besike sathetha into yokokuba
la ntsholongwane yenza isifo sokuyeka kolwimi, the botulism. Zakubona inkomo amathambo zileqa kuye wakhotha noba ngawempuku na noba ngawenkukhu na. So kubalulekile uqiniseke into yokuba iimpuku uyazixotha kangangoko, uyazibulala ngokuthi usebenzise izibulala impuku. Enye into msasazi ongenokwazi ungumfama ukuhlala ungenayo laa nto kuthiwa zizinxiba zandla, ii-gloves. Msasazi, ndiyayibukela qho kwezi groups sikuzo amafama ayakuveza into yoba hayi ithe yakufa ndakhangela unobangela kufa and abe eyibonisa uba ngathi ukujonga Thixo, heyi kulusizi apha intlungu ixhonywe emnqamlezweni. Isandla sinjengoba sinjalo kuyaphathaphathwa phaa kule nto ifileyo. Yeah. Ezinye zezifo iintsholongwane ezenza ezo zifo ziyosulela ebantwini. So kuyabaluleka into yoba xa uzosebenza into ezifeleyo qinisekisa into yoba unxibe izinxiba zandla and ufake isifonyo uqinisekisa uba awurhogeli ngoba ezinye zingena ngempumlo intsholongwane. So izinxiba zandla nezifonyo zibalulekile kulaa kit box. Yiba nayo laa box yazo kwenze uba qho uzawusebenza imfuyo uyazi uba usebenzisa ezo zinto. Njalo msasazi, ii-ear tags zibaluleke kakhulu. Amacici ancedisa kakhulu kwinombolo, amacici ancedisa kakhulu kwiithathu ezikhona ezigusheni, amacici ancedisa kakhulu kulaa mtshiso siwufakayo ezinkomini. Because amacici akaphelele kubeni akuxele into kokuba le nkomo yeyaphi, kwananjalo ancedisa into yoba akunike imbali ngale nkomo, ngale gusha, into yoba le gusha yile yayizele. Ayaphila onke amatakane wawo, uyakwazi ukuyilandela. Le gusha yilizala ifelwe, le gusha yile iphunzayo. So amacici akunika imbali kakhulu. Yiloo nto amacici azizi-tags. Uba ufuna amacici akuthiwa zizi-tags akuncedisa kakhulu loo macici, because ngamacici aqinileyo, ngamacici angakhalezi laa nto uyibhalileyo iphele phaya. Ahamba nemarker okanye ipen ezibhalayo eziqinisekisa uba le nto uyibhalileyo ayonto kuzothi kuphela unyaka ibe icikile. Amanye uyawa-order and laa nto ufuna ibhalwe ize seyibhaliwe and seyifunxeke yangena phaa ngaphakathi, kodwa ilihlo liyibone le nto ibhaliweyo. And elo icici lona noba seyifile uyakwazi ulithatha uyolifaka kwenye inkomo because lona alicikeki. So zizinto ke esixhobisa ngazo into yoba amacici azizi-tags, qiniseka into yoba akhona. Iimpondo msasazi azibalulekanga ezinkomeni. Impondo zezi inkomo zihlabana ngazo, zezi zilimazana ngazo kakhulu. Akukho nto kuthiwa xa uthengisa inkomo kukho ixabiso eliziswa zimpondo. And impondo zezi kwananjalo zitya ezi zakhamzimba bekufanele uba zondle lo mzimba kuzonyuka imveliso owenziwa sesi silwanyana. Nazo ezinantsika ezi zondlo ziyotyiwa zimpondo. So impondo akho nto zikuphathele yona. So kubalulekile into yoba amathole semancinci khona into ebizwa ngoba yi-zero horn. Yona ithi ngeli xesha impondo usaziva into batyhini kukhwela iqhunyana ngathi kuzophuma impondo, uthambisa la zero horn phaa ikuqinisekisela into yoba akuphinde kuhlume kwaphondo. Ngoba le nto kusikwa kwempondo kwinkomo esezindala yintlungu engummangaliso and iyawubuyisa umzimba kwinqanaba loba mawube ukuredi for imveliso. Yenye into emasiyiqwalasele. Msasazi, ndizawubaleka nje kwizinto ekufuneka amafama aziqwalasele njengezixhobo efuneka uzilungiselele. Uba kuthiwa kuphambi koba iimazi zegusha mazibe ziyazala, iimazi zenkomo mazibe ziyazala, kukho izinto ofuneka uyazi into yoba zingumqoka uyazisondeza ekhaya. Eyona ihamba phambili sisondlo. Ezi nkomo phambi koba inkunzi zidibane nemazi, qiniseka uba uyazondla. Ezigusha, ezibhokhwe, phambi koba inkunzi zidibane nemazi, qokelela isondlo. Bendike ndakwenye indawo ke msasazi apho bekunikwa elizwe lisithi hamba uyofunda embovaneni Vilandini. Ungafundi imbovane le, ufunde indlela zayo nendlela eziphatha ngayo. Ithi loo nto ukuba ungumfama othe qoko ngokwasentloko funeke uyazi into yoba imbovane ayilindi deske kune imvula, ayilindi deske kube
kufika ingqele ithi kwakuvela ithuba loba mayikwazi ukuphuma endlini yayo ihambe yoqokolela konke ukutya and ilungisela uba kukho ixesha apho engazukwazi ukuphumela ngaphandle ize ingalambi. So ezi zixhobo sinikana zona apha zixhobo eziya kulondayo into yoba ngexesha ongasakwaziyo into yoba makuyoziqokelela kodwa wena waziqokelela kwatanci ngoba uyazi into yoba kukho ixesha eliza kufika. Isondlo ke sihamba phambili. Yiloo nto amafama amaninzi aqalisile ngoku ayalima elimela imfuyo yawo ngoba ayazi into yoba kuza ixesha apho imfuyo izawube izala khona. So azilungiselela kwangoku. Amanye ayayazi into yoba iLucerne isetshiphu ngoku aleqa ayothenga amabhali eLucerne ukwenzela ukuthi kufikela xesha loba bebaninzi abantu bafuna iLucerne inyuke kakhulu ngexabiso babe bona sebeyiqokelela iLucerne bayibeka phaya. Ndenza umzekelo oku kutya kukhothwayo Herbivore All-in-One okanye Lembe Ulic uyayazi into yoba iimazi zegusha ziyifuna kakhulu Lembe Ulic, iimazi zenkomo neemazi zegusha ziyifuna kakhulu Herbivore All-in-One. Ngoko ke mandiqiniseke into yoba kwangoku ndiyazilungiselela uba iimazi zam kuthi kufikela xesha ube ukutya ndibe ndikusondeze kakhulu. And siyayazi into yoba kukho izigulo ezizawu ba yingxaki ngexesha kuzalwa amatakane and uqiniseke into yoba ngeli xesha zingekawazali uzithintele ezazigulo okanye ukuba ubusowuthintele ayikapheli 12 month wawumenzile lo thintela. Yiloo nto siyasithi xa ubala le 12 month yakho ukuba kufumanisa basekusheka inyanga ezimbini seyikuphelele i-12 month wawuthintela qinisekisa into yoba uziqala kwinyanga ezimbini phambi koba zizale uzifake othintela. Ingakumbi iDecasure funeka uqiniseke into yoba uyifaka ngaphakathi. Ayonto uzoyibeka kwi-kit box iDecasure ngoba nguthintela liyeze lihlala kwisikhenkcezisi. Malihlale ngaphakathi egusheni lihlale ligcinwe inkomo lihlale ligcinwe igusha ukuyilungiselela into yoba apha enyakeni uyazi into yoba usafe. Viclos P mayihlale ingenile ezibhokhweni izigcina unyaka wonke ihlala phaya. So i-kit box yothintela sisilwanyana uqobo okanye ihlale phaa efrijini. But le yasefrijini andikhuthazi kakhulu uba uthenge uthintela umbeke efrijini ngoba ingxaki yothintela walinga kwemka umbane and amaqondo obushushu anyuka bengaphezulu ka-8 degrees lo thintela akasayi kuphinde asebenze noxa ekhona uthi uza kumtofa. Now kukho isitofu esibizwa ngoba yi-complex A and E awukwazi uhlala ungenaso esa sitofu. Sikunceda phambi koba inkunzi zikhwele, sikhuthaza inkunzi ziye ezimazini, sikhuthaza imazi uba mazirhalele inkunzi. Sinyusa inani libe phezulu kakhulu lamatakane azonikwa zigusha zakho ngoba esa sitofu senza into yoba inkomo nenkomo igusha negusha mayibe iyithathile inkunzi and sinyusa izinga lokokuba mawube ungawafumana namawele. Ingakumbi le nto ye-complex A and E xa uyihambisa ngaxesha linye nesondlo phambi koba inyanga ezimbini phambi koba zibe ziyadibana uqhubeleke deske kuphele inyanga besezikhwelwe. Ngokwenza loo nto unyusa izinga lokufumana amathole namatakane. Zimbini ke iyodwa yenkomo i-complex A and E iyodwa egusha nebhokhwe i-complex A and E. Le complex A and E iphinde kuncede kakhulu inyanga phambi koba zizale ikunciphisela amathuba okokuba abe amathole angaxaba konina xa ezalwa okanye amatakane. Inciphisela amathuba aba kuthiwe isibeleko siphumele ngaphandle. Ikunciphisela amathuba ukuba kuthiwe isizamva laa nto kuthiwa umgcanzi the afterbirth ayiphumanga. Incedisa kwezo zinto. Ngamanye amazwi ilungisa imeko yesibeleko mayibentle and okokulunga kwemeko yesibeleko mayibentle ikusondezela ixesha libe kufutshane into yokuba mayikhawuleze ithathe ithole elilandelayo okanye itakane elilandelayo. Yes. So zizinto ke msasazi esithi masincedise ngazo and xa ke amatakane namathole eza kuzalwa kufuneka uqiniseke into yokokuba uxhobile ngokuwancedisa ngokutya ngoba kufuneka akhaleze afunde ukutya angaxhomekeki elubisini kunina. Noko ke xa kuphela inyanga kufuneka ube sowuqalisa uwancedisa ngalaa nto kuthiwa yi-calf starter ukuqinisekisa into yoba tyhini nawo akhaleze azimele ngokwasebomini ukukhula okanye uwatyise laa nto kuthiwa yi-Lembe Ulic okanye i-Herbivore All-in-One. Atya nonina, oonina bancediseka ekubeni ubisi maluhlale lulunintsi lungehli ukanti wona ancediseke ekubeni makabe akhula
ngokukhawuleza. I-Maxitrim ngexesha unamathole unamatakane funeke ihlale ikhona kula kit box, ngoba le Maxitrim yile kuthethelela kweli thole kweli takane liqhinekileyo, kweli thole kweli takane lihambisa kakhulu umthubi, kweli thole kweli takane limelwe ngumchamo, kweli thole kweli takane liminxene isifuba, eli thole eli takane lityhafileyo ngokwasemalungini omzimba. So i-Maxitrim ikulungiselela loo meko. Isenoba i-Maxitrim okanye ibe i-Maxisulf LA, mayihlale ikhona kwi-kit box ngexesha uzalisa. Ihamba ke le Maxitrim ne-Diomac Plus, ihamba le Maxitrim ne-Complex Forte. I-Diomac Plus ngexesha lihambisa likhawuleze liphelelwe ngamandla lingafuni kutya, i-Diomac Plus ikukutya kangoba sithi yi-drip yamathole namatakane. Ithi noba selilele phantsi uba beliphethwe kukuhambisa seliphelelwe ngamandla selingafuni nokutya, wakulincancisa la Diomac Plus libuyela emandleni, libuyela ekubeni linento esiswini ekukutya, ulibone lisima ngenyawo likhangela unina. I-Complex Forte ikuncedisa kakhulu ekubeni ola xinzelelo lwasengqondweni, kuba elitakane beligula ikhupha ola xinzelelo lwasengqondweni, le nto sithi si-stress. And kwakubakho i-stress okanye uxinzelelo lwasengqondweni, amalungu omzimba onke ayasilela ukwenza imisebenzi yawo, ngoba ukuze amalungu omzimba akwazi ukusebenza axhomekeke engqondweni, ngoba imiyalelo yokokuba msila shukuma, ndenza umzekelo, umyalezo osuka engqondweni. So yakulala ingqondo ilele yonke imisebenzi eyenziwa ngamalungu omzimba. I-Complex Forte isincedisa kakhulu. Kukho amayeza efuneka uyazi into yokokuba uhlala unawo aza kukuncedisa ekubeni la matakane angakalinge abe nentshulube, ngoba iintshulube ziyawalibazisa, ayahambisa, aba nezisu ezikhulu, atshixiza amazinyo and aphelelwa ngamandla. I-Maxilint Endolint Ovidose 4, lo mayeza makahlale ekhona. Uwaqala nge-Maxilint eneveki ezintandathu, ulandelise nge-Endolint emveni kweveki ezintandathu, uphinde emveni kwezinye iveki ezintandathu uyolandelisa nge-Ovidose 4. Ukanti ngela xesha uwaseza i-Maxilint ukwawaseza nonina, ungawaphumlela kwi-Endolint ngoba liselifutshane ixesha loba oonina bona ungabaphinda okwesibini. Kodwa xa waphinda okwesithathu nge-Ovidose 4, oonina subashiya ngasemva. Loo nto ikuncedisa into yoba ubuhlanti bonke bungahlaselwa zintshulube, ngoba ezi zixhobo uzisebenzisa ngamaxesha afanelekileyo. Kubekho amayeza msasazi akufuneka uhlale unawo akuncedisa kakhulu ekubeni akunqandele kwiintsholongwane ezizokwenza izifo. Maxitet 23, Maxitet 13.5. Ayithi okanye funeke zibekho zombini. I-Maxitet 13.5 yile ikunceda kulese kunzima kakhulu, seyingasakwazi nokuhamba ime endaweninye okanye seyilele ngecala kunzima nokusukuma, uyitofa iintsuku zibe 3. Ukanti i-Maxitet 23 yile igulayo kodwa isakwazi ukuzihambela, okanye yile uyikrokrela ukuba iimeko ezi ijongene nazo zingayenza idibane nokugula. Umzekelo, inkomo efikayo, inkomo etshintsha idlelo, inkomo iigusha ezijongene nokutshintsha kwemozulu, imfuyo ebikuyakhwezwa emotweni, iinkomo ebeziye ekuyinantsika kule nto kukhuphiswano, ndenza umzekelo. Zonke ezo meko ezo zibeka izilwanyana zakho kumathuba amahle uba zingagula. So i-Maxitet 23 usebenzisa yona zigula zisahamba, okanye kuba iimeko ebezijongene nazo zingazenza zigule. Noba yi-Maxitet 13.5 noba yi-Maxitet 23 uyisebenzisa ngaxesha linye ne-Bicobolic, because i-Bicobolic izinika amandla and zenza zicacele ukutya and yenza isisu sisebenze nokokuba besesingasafuni ukukusila ukutya. I-Bicobolic incedisa ukuba isisu masikwazi ukusebenza. Maxi i-Red Neal or i-Bibex eli-1 kwelo mayeza malibe khona kwi-kit box, ingakumbi xa kuzawungena ihlobo apha ehlotyeni apha ekwindla. I-Red Neal e-Bibex A1 mayibe khona, because ingakumbi ezinkomeni, because isincedisa kakhulu kwezi nkomo zichama umchamo oligazi okanye zihambisa umhambiseko oligazi. Umanzabomvu uzibonisa ngezo ndlela ezo. La Red Neal iphinde isincedise kakhulu kwizinja ezichama umchamo oligazi, iphinde ingene apho. Xa sizayivala msasazi, kukho i-dips ekufuneka uqiniseke uba ikhona ozigade ngayo phaa ekhaya, ingakumbi ngoku amakhalane angxame kakhulu and umonakalo owenziwa ngamakhalane ungummangaliso. Ungakhetha ke idip oma ube nayo,
zikhona ezi zingaxutywa namanzi zigalelwa njengoba zinjalo emqolo, yi-Attila okanye i-Ectoshield okanye i-Maxipor. Ayithi yiba nazo zonke eyi-1 ezi idiphu zona azixutywa namanzi, uyigalela njengoba injalo emqolo ezinkomeni ukanti ezigusheni nasezibhokhweni kwindawo ezisixhenxe uthi qaba kuzo, entloko, ekhwapheni, emphakathweni nasembonweni naphantsi komsila, zindawo eziyi-7. Ukanti ubuthatha ezi idiphu zixutywa namanzi ungayithatha i-Supertres 25. Le Supertres 25 ikunceda ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni, igutyula kwakhalane lipha, ingapheleli apho, iyokunceda nasekubulaleni intwala ebomvu, ingapheleli apho, iyakunceda nasekubulaleni ibhula, i-Supertres 25. Yes. Ukanti i-Supertres 125 ingena ezinkomeni kuphela, ayingena ezigusheni nasezibhokhweni. Ibantic ingena ezinkomeni, ezigusheni, ezibhokhweni, igugutyulela kwa khalane lihleli phaa. Ikuncede kule meko yempukane ezixakileyo nezibawu, ixotha impukane, ibulala impukane ezithe zatya phaya. Ze iMaxicyp 20% kuwe wena ufuye namahashi, yona nayo ixutywa namanzi, isebenza ezinkomeni, iphinde iyosebenza emahashini, ilwa kwakhalane lihleli phaya. Sizoba namayeza akunceda kakhulu ekulweni iintshulube ezimsundululu, ekulweni amakhalane, ingakumbi la khalane limthuthu, ekulweni ibhula, ekulweni kukhetheka intwala ezithile. Yi-Dorajet okanye i-Evamax 1% okanye i-Evamax AD3E. Into emnandi ngayo ke i-Dorajet yona, ezarhorho zitya elagazi zimka nezondlo, i-Dorajet iphinde ibuyisele ezazondlo. Ne-Evamax ngokunjalo iphinde ibuyisele ezazondlo. Umohluko phakathi kwazo zombini into yoba i-Dorajet itofa kube kanye, i-Evamax funeka uyiphinde ku-day 7 okanye ku-day 8. Ukanti i-Evamax yona ibulala zonke ezirhorho bendithetha ngazo, kodwa yona ayifakwanga laa nto yokunonga izondlo ezishotileyo. Msasazi, ndicinga uba masime kuloo ndawo sitye nelo xesha lemibuzo ke msasazi. Ya, Mr. Nqatho, right, phulaphuli nje sithi qabaqaba sive nje abangenayo kweli cala, abangena besithini nasi ekuyiqukumbeleni ngu-073 849 okay, 073 849 1740 yinombolo yethu leyo yesibambe emnxebeni. Ngenjalo ke uyakusishela ushicilelo. Molweni msasazi Nobawo, ingaba ezigusheni ayikho i-zero horn? Alright, yeah, okay, masijonge omnye ungene esithini kwelinye icala, sikhawuleze nje sijonge abangene apha kweli cala lika-Facebook, sivuba ngaba ngubani na ongeleyo. Sifumana ke Facebook si-live phaa kuVukani Community Radio, kulapho kuyawuthube kanti uzibuzela umbuzo wakho. Kweli cala uthi ukhanyisile Fakumkunana, namsasazi, ndihlaselwa sisifo samaqhakuva ezibindini nakwimiphunga, kude xa uyihlinza ubone into engathi ngamabhabhathane apha esibindini. Utsho lo uLucky kaSilwatshini mhle esithi yena quality presentation mhle, simamele kwela cala lengapha. Enkosi Mcina, siyabulela. Uthando Thayilo Sibunzane sithi ndinemamele ndilapha eKapa, nkosi kakhulu, siyabulela. Ya, ndiyaqonda bangaba Mr. Nqetho isengabo abaphulaphula abangenileyo, akukho mibuzo engaka wena. Masikhale simsasazi, i-zero horn ezigusheni ayikho msasazi. Okay. Apha msasazi kulo mbuzo wesibini kudityanisa into ezimbini ezingadibananga, and funeka sizohlula, and amafama akwakwazi uzohlula. Xa uthetha ngamaqhakuva asesibindini namaqhakuva esemiphungeni, Yes. yi-liver tapeworm cyst leyo. Ngamanye amazwi yintshulube ebizwa ngoba ngamaphalo qha isengumntwana, and laa ntshulube ihamba iyohlala esibindini nasemiphungeni, ingala amaqhakuva. Xa seyindala iyaphuma koba buqhakuva, ihambe ngegazi iyotsho emathunjini, ibe yintshulube ende esisixwexwe. Okay. Ukanti xa uthetha ngezinto ezingamabhabhatani esibindini ozifumana phaa ngaphakathi, ezinye uzifumane zihlohlelene phaya elento enyongweni, ewe ukuzifumane ubone into ezingamaqhakuva kodwa ngekho mhlophe phaa esibindini. Xa ulisika eliyana iqhakuva kuphuma ubisi, ukanti eli besithethe ngalo sathi ngamaphalo, xa ulisika kuphuma amanzi. Zinto ezimbini ezohlukeneyo. Le ingathi ngamabhabhatane, xa uyisika kuphuma into ngathi lubisi, yile kuthiwa yintshulube yesibindi, i-liver fluke.
So ukhona umehluko phakathi kwe-liver tapeworm cyst ne-liver fluke. Now la liver tapeworm cyst la maqhakuva siwabona emiphungeni, la Maxilint, Endolint, Ovidose 4 ngamayeza anesithako esibizwa praziquantel. Onke la mayeza ayibulala la ntshulube. Ukanti lena ingamabhabhathane usebenzisa i-Trinex Plus okanye i-Levoxy. Trinex Plus or Levox, but ndikhuthaza kakhulu i-Trinex Plus because yona ibulala la ntshulube kwizigaba zayo zokhula zizonke. Msasazi lingekasipheleli elixesha kaloku le nkqubo ngoku ayisabumanyelwa kuphela iChrisani, imanyelwa nguMzantsi Afrika uwonke. Masizishiye inombolo mfonomfono ukwenze ba abo bangasifumananga bakwazi ukubuza ngexesha bezipholele. 079 427 Yes. 2104. Mandiphinde 079 427 2104 okanye uthathe leni inombolo mfonomfono 081 028 1130 081 028 1130. Ngunqetho mafama bendonwabe kakhulu namhlanje. Chrisani besiphana umntaka Mgcina. Oh yeah. Sonwabe kakhulu msasazi. I-Eastern Cape Group Farmers ivuliwe. Wow. Ivuliwe msasazi. Ivulwe kangakuba msasazi sinamadoda abesonyulwa namhlanje. Ndikhohliwe njengamagama wawo. Kodwa lo madoda msasazi ngawo azosebenzisana nomntaka Zono uqinisekisa uba lenqwelo ayayitsala ayibhekisa phambili msasazi. Ngalonanga la madoda. Nguwonga Smith. Nomlondolozi Ntsume. Enye insizwa iphuma phaya eNtabethemba, enye insizwa iphuma kulomhlaba wasecala msasazi. Andonwabisi necala yakaphuma phambili. La madoda azosebenzisana nomntaka Zono insizwa yaphaya eChrisani yona msasazi. Ndikhohliwe nje uba undawoni. Kodwa into ebalekile la madoda omathathu azotsala lenqwelo yokuba apha e-Eastern Cape sibe nayo into esibiza ngoba i-Eastern Cape Group Farmers. Nkosi msasazi. Nisaqhuba mos nangomso nisenohamba. Siyaqhuba ngomso msasazi. Yonke le veki ngomso sise OR Tambo. Lamini sise ngolwesithathu sise Alfred Nzo. Ngolwesine sise Joe Qabi msasazi. Ngolwesihlanu sise Sarah Batman. Ukanti on Monday sise Mathole. Wow. Nisenqetho inkosi kakhulu ngexesha lakho masibulele dad. Nkosi msasazi. Right, mphulaphula evukani community radio siyayivala siyayifinqa ke ukwenjenje siyawela siya kwisigaba senkqubo amasiko